Ó Caina, ar ki toóñca daháibi tui? Eré onorá ze hodún robot dekór, yáni kuñir robot, é robot íinor mazé onorá ze hodún matá dekóra, íin bódda bódda biliniyar ókkolór matá. Robotor cókol loiyóre yus goijjé dé, zeén néki Elon Musk, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, itarár matáre estemal goríyoré kíntu robot iín banaiyé dé yá. Zeén néki yar age onorá ze hodún robot deikkó, íin óilde dhaárik kuñiror cókolola robot. Mogor ek hófor mazé Cainaye ze hodún robot neelaiyé, íin biggínor mazé ze hodún matá dhizain goijjé, matá lagaiyé, íin óilde duniyair mochúr mochúr manúic ókkolór, bódda bódda selebriti ókkolór hed, bódda bódda selebriti ókkolór matár cókol loiyóre kíntu robot banaiyé dé yá. Tói iínoré horé estemal goríbolla banaiyé hoilé, zeén néki góror mazé sikiuriti gard hísafe estemal gorí faribóu, honómikká zodi zaa foredde óile, éreyó sikiuriti hísafe nizai faribóu, honókkán sáf sutóra ham gorá foredde óile, éreyó estemal gorí faribóu, bazarottú honókkán só samana anedde óile, éreyó estemal gorí faribóu lebar hísafe, yáni dhoilla bodhoilla jinísor mazé estemal gorí fare fán kíntu e robot iín banaiyé dé yá. E robot iínoré kíntu aijjó foijjonto nobeser, e robot iínoré kíntu besibólla bóliyoré hóolor mazé aijjó edvaithaizing gorédde yá. Zeén néki onorá kissú kissú jiníc dekíba dé foóila cúruttu dhaárik markétor mazé nuaiyé. Íinoré egzibícon goríyoré dec duniyair maincóre dahá, íin sola zaibou né, íin fít óibou né. Ze súlar mazé egzibíconor mazé fañs ó, é súlar mazé ki goré, íinoré markétor mazé liyané. Yáyo iín ze súlar mazé egzibícon óra, é súlar mazé kíntu robot iín dahádde yá. Yáni eddhoilla mikká edvaithaizing ó hoói faribá onorá. Ze súlar mazé iínoré hóolor mazé gólaiyóre edvaithaizing gorér, é súlar mazé kíntu bídiyo iín rilis óiye dé yá. Tóile dec duniyai báfedde ki yar age ze hodún robot banaiyé íin dhaárik óde bodi ziyán asé yían óilde kuñiror, robotor zeggúa matá asé íba aladá mikká, mogor ek hófor mazé ze hodún robot neelaiyé íin dahá zadde ki bodi ziyán asé óde yían óilde dogs, yáni kutta ókkolór, kuñir ókkolór, mogor zeggúa holla asé íin bódda bódda biliniyar ókkolór matár dhikká. Ei cókolola robot. Onorá fotú iínoré milai milaiyoré soóiya. Tói tarfore onorá buzí faribá. Hoói nofari fiucaror mazé Cainaye aró ki ki dahá. Onorá aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onorá meherbanir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódode YouTubeottú tulír. Facebookor mazé ódode peicor nam zeilla, YouTubeottú ódode cenelor nam éilla. Onorá bídiyo iínoré ódode YouTubeor mazé zaiyóre yó hái kualiti loiyóre sai faribá onorá. Nizor nolecoré inkris goríbar kucíc goró.